Hello, mga kajali! Welcome back to my channel. Ayan po, so for today's video, ayan po, so dito po tayo sa garden. Ayan po, so ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung mga halaman na nasa aking garden. Okay, so sana magustuhan niyo po. Thank you!